Di Muara Labuh, Solok Selatan, Provinsi Sumatera Barat, ada dikenal istilah, yaitu santuang pilalau. Bagi seseorang yang kena santuang pilalau ini, maka mereka akan susah mendapatkan jodoh. Giliran dia mencintai seseorang dan orang lain tersebut tidak mau dengan dia. Sedangkan apabila dia dicintai oleh seseorang, maka dia sendiri tidak mau dengan orang tersebut. Itulah yang disebut dengan santuang pilalau. Dan apabila ini tidak diatasi, maka orang tersebut akan menjadi perawan tua atau bujang lapuak. Itulah yang disebut dengan santuang pilalau. Semuanya ini, Allahu alam, tergantung dari kepercayaan kita, percaya atau tidak. Namun, begitulah adanya yang diliput oleh 3H Channel. Oh, iyo. Ah, anak kecil siriak, anak batutuik liko, diliati urang baribu jo kamari, Iyo, iyo, iyo. Ari bulan baiak kamari urang. Iyo, iyo. Giliran Oh, jadi dianggapnyo siriak lah, Kak, ya? Siriak, tu dikecek-kecek urang satangah. Ya, tu dicor nah. Anu cor, tahu-tahu panyakik ni dapek. Di urang dah? Ya. Oh, apo akibat urang dah? Bapo jadi no, agak panyakik tu. Mano tu kini dia mah? Lah barangkek. Oh, barangkek. Tak nemu kelaru dah. Nemu kelaru panyakik tu. Iyo, iyo. Ka tangah hari ni dah kono. Ya. Ah, sudah tu, Malai pamu sakampuang awak. Ya. Ado tu, digali no liak. Bagali dah Babuka liak. Kakak nang gali nama apo. Mandatang ka urang dakek itu, Cik Sinar. Iyo, iyo. Oh. Oh, siap. Jadi Cik Sinar cako nak manyanyik kaki, nak mangecek kan, ongah. Ya. Dia barasin malam cako. Kalau dak dibuka batu tu, ndak ka apo lai. Tu kok sampai dak ado sakali jo ka hilang. Iyo. Sampai dia manolong itu. Iyo, iyo. Assalamualaikum, sahabat 3H Channel. Kali ini kita berada di Batu Palimawan, di daerah Batang Lolo, KPGD, Solok Selatan. Saat ini kita akan menyaksikan sebuah batu, yaitu yang telah digunakan dari nenek moyang kita sebagai batu untuk pembuka santuang pilalau. Ya, Mak, santuang pilalau, ya, Mak, namanya, Mak, ya? Ya. Santuang pilalau itu yaitu adalah urang-urang nan susah mandapek jodoh. Giliran awak kepingin, urang ndak inyo. Giliran urang inyo, awak ndak inyo. Itu nan disabuik dengan santuang pilalau. Makanya biasonyo kalau misalnyo urang nan kanai santuang pilalau itu, kalau datang balimau ka batu iko, insya Allah itu yang sudah-sudah, kalau kecek amak ko, lah baribu urang nan datang siko dari zaman dulu, mulai liau dari kelas 2 SD lai. Kini umua liau barapo kini, Mak? 75 dah. 82. 75. Oh, 78. Ah, kini mah umua liau lah 78. Ah, bayanglah banyak urang nan apo di siko tu. Nan lah balimau di siko. Mulai dari daerah Sungai Pagu sendiri, di Minangkabau lainnya, dan daerah-daerah lain seperti dari Pekanbaru, dari Jambi, dan dari daerah lain. Pokoknya, di sikolah tampeknyo untuk membuka kunci santuang pilalau, gitu. Dan kesempatan kini, 3H Channel datang ka lokasi ko. Dan iko sejarahnyo nanti akan diterangkan oleh amak itu sendiri. Itu pembukaan. Iko nan Batu Palimon tu, ya? Nah, iko nan Batu Palimon, Pak. Iyo, iyo. Itu lah bantuak itu ya, Mak, lubang lah di sini, Mak, ya. Iyo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Pado. Oh, ko, apo ni, ko batanyo. Bapo sejarah no, urang amuah no indak. Ah, tu ya. Nan santuang pilalau, ko apo, ko muka sejarah. Ko ado nan apo. Ah, itu, muka sejarah, muka ni jan sampai adat tinggal. Ah, ko muka sejarah, ko ado nan lah gadang, nan dapek laki, nan bujang, nan dapek bini, ah. Amak, oh, batanyo, oh, apak-apak. Ya. Kini, batanyo ka Inyiak. Ka den. Ya. Ma den bawa ambiak. Ya. Jadi kalau, maaf ya, kalau apo sakali ai. Jadi nan apo batu ko, Mak? Nan jadi batu ko apo cubo namo, Mak? Nah, ko nan jadi batu je, ado, ado. Ah, ado, ya, ya, ya. Batu. Ya, ya, batu. Yo, lah, ko di situ lah balubang-lubang macam tu ya, Mak, ya? Yo. Lubangnyo duo, ya, Mak? Iyo. Jadi, bako aia iko nan baambiak, Mak? Ndak, aia barasiah, aia. Ndak, iyo, mukasuiknyo aia masuak balubang, ndak? Iyo, iyo. Iyo, ado. Di bawah urang, gaji urang mamang. Bulan puaso sampik-sampik gaji urang. Jadi, nanti lah, tengok ya. Ah, batua. Ah, batanyo ka apak ko, pun awak batanyo ko, pun niniak nan bana nan punyo no sejarah tu, dari apak, uwo tu ka uwo sejarah dapek. Ya. Ah, cubo uwo di lamo iduik. Tu labiah pangalaman lah uwo ma, uwo siko patang pagi, uwo tu tantu sejarah no di apak uwo banyak saketek no. Tolong tarang uwo ka apak-apak ko beko. Bapo misalnyo pasarat-pasarat anu kamari misalnyo beko. Ya. Ndak, kini betul lo, Mak. Ha. Iko ko kan namonyo batu apo, Mak? Batu Palemon. Batu. Jadi ko batu ko sari sejarahnyo bapo, Mak? Sejarah caritonyo batu ko. Ambiak dari carito. Ah, ya. Batu ko sajalannyo Batu Catuan. Ah, situ di Batu Catuan tu urang manyabuang dulu. Batu Catuan di mano tu, Mak? Di ateh. Di siko aja. Ah, ya. Ah, tu manyabuang. Jadi, manyabuang tu dah, kala panjang ajo. Ya. Ah, pai pabalimbau ka Sungai Siko. Manyabuang ajo. Ah, jadi nan sabuah lai nan Batu Palemon namonyo di bawah. Ah, jadi, di tu, dak apo ro, ketek-ketek lah, sono nan tu balia di situ lai. Iyo. Ah, itu. Ah, tu. Ma alun balaki niniak dah lai. Iyo, iyo. Ah. Ado. Siapo kalau mono lah, niniak kanduang lah. Iyo, niniak. Alun balaki lai. Alun lai. Ado. Lah ado je ko. Lah ado je ko. Ya. Jadi sobok lah di dalam sarapo ko. Ha, rimbuai ko bawah. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Rimbo gadang ni bono nak. Iyo, iyo, rimbo. Yo ko, ha, masih kini, masih rimbo. Rimbo ko. Rimbo, ah. Rimbo ko, ya. Jadi, kalau urang nan mamintak-mintak, mintak jodoh tu, kamari, Mak? Iyo. Iyo. Iyo, yo. Ah, tu, nan limau lalu kokon, Mak. Apo yo limau tu, apo yo isinyo, Mak? Syarat-syaratnyo. Limau kapeh tigo. Yo. Batih barandang. Yo. Oh, siriah palasiang. Oh, siriah palasiang, yo. Minyak aun. Minyak aun. Oke. Ko minyak nah. Oh, iyo, banyak pakai minyak, yo. Oh, iyo, banyak, ah. Kalau lah, apo ni, nak ketek-ketek. Nampak ni nak ketek-ketek. Tabuang-tabuang minyak, nah. Ah, apa belum? Yo. Kena pakai-pakai urang lah. Jadi, urang tu bamandian siko nyo? Apo, Mak? Iyo, mano dikato balimau. Balimau. Balimau, yo, yo, yo. Itu, apo urang padusi ajo, apo urang laki-laki ai? Maratai. Maratai kaduo nah. Kaduo ado laki, ado padusi dia. Jadi no asam, asam apo? Asam kapeh. Tigo. Tigo na satampuak. Na satampuak tigo. Na satampuak. Yo. Itu siriah. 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 Siriah sakapu. Tigo kapu. Siriah, siriah apo cako ado, Mak? Siriah makan. Siriah makan. Nah, cako ado siriah liriang, siriah apo itu? Siriah untuak dia papanuah punyo makan-makan urang. Tu lah, nak piantong ka urang lah, mantap siriah, yo, yo, yo. Ah, itu siriah itu. Rokok. Rokok. Rokok no mah nak untuak nan di siko mah tigo batang nah. Tigo siko, yo. Ha, ha. Ado ka mungkin tigo batang urang rokok buah dah tu, yo, sabangkuih dah. Yo. Di Mak dari sagi lah banyak Mak, limau nuan siko, yo, Mak? Ajak je lah, kurang duo dah leh. Kelas 2 SD. SD. Kelas 2 SD, ya, ya. Ya. Lah barapo umua kini, ya? Alah barapo kini, malah bacucuang. Iya, iya. Lah nyinyik lo, sampai malimo urang, nyinyik-nyinyik lo, lah malimo sampai ka anak. Lah ka turun lah baribu, eh. Laso no lai. Iyo. Dari mano ajo urang tibo tu, Mak? Cukuik je naiak ka jalan tau lah masuak koran nan mano mah. Iyo, iyo. Ndak, makasih nah. Dari ado dari apo tadi, dari Padang Panjang, dari Tinggi, apo, dari macam ya. Cukuik. Cukuik dari Pekanbaru ya, Mak. Itu kok dari Katon, dari Jakarta saoto mah. Oh, iyo, iyo. Nah, sorang-sorang ni mandian aia ujan. Alam gigi mata lah den. Ah, beta. Malu batanyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Lah. Iyo, tu. Malu batanyo sasek di jalan. Batua. Iyo, iyo. Batua nak gaek. Iyo.